Assalamualaikum guys. Ciri-ciri SP yang disukai walet. Tanda-tandanya kalau setelan yang pas itu twitternya dikis, itu tanda-tandanya disukai. Setelan yang pas. Kita tunggu ya, waletnya kis Twitter. Tuh dikis. Set. SP ini SP Bang Andi Supar. SP-nya Bang Andi Supar, SI-nya Bang Andi Supar, semuanya Bang Andi Supar. Kita lihat responnya ya. Saya pakai 2 suara. Kita zoom ya. Tuh dikis. Twitternya dikis. Besok kita cek